Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga tabi bala mayuh ke udah begempuru ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ke sekali tu. Kita ninga ke tampung cherita pari ke bejuluk Tempan Besi mindah kitai ari tusun ke 23 kitai diatu lalu datai ba tusun ti ke 24 iya ke nedinga kita sehari tu hari minggu. Nyadi minggu nyin tadi tauka ba tusun ke 23 nyin tadi kita udah ninga ke cherita tu ba senentang bala sida empari ke beguai-guai mulai kediri naban ke jembu seduai bini iya ari menua sida nyelipan. Sida ke bejalai nya ngelaban petang laban hari endang bedau tawas maya nya. Maya nya mega kita udah ninga bala sida nyelipan ke benung begiga dalam kampung din deh. Tunyu beguai-guai meh sida iya mulai kediri. Udah sida ke ninga terantang tawak nya tadi. Au lebuh sida iya datai ba seberai rumah hari sigi nyudah kerebak tawas maya nya. Udah tampak tanah. Au peda sida iya menua nyau besebun laban asap. Iya meh sida tadi nyau semak endar dia sida meda rumah sida iya ke nyu udah retung lalu neh tiang aja agi bechuit. Semina api ke bepakai ke tiang rumah nya agi bisi dipeda sida iya idup. Meda utai baka nya sida sebuat perlu belanda-landa. Datai ba tengah jalai penai dia sida meda. Sida serumah iya ke agi idup nya betugung ba ujung tanju dia. Malik sida ngagai sebelah nisi jalai penai enggau ba mua pintu kuta nya tadi dia sida meda bangkai mensia enda nemu agi meh mayuh nyau betegaring sebelah tanah. Sida sebuat lalu ngelawa bangkai nama nya sida nya meda iya. Lalu dep peda sida ke engka sida serumah ke agi idup ne tadi ke udih iya ke ulih ngerari kediri ari api nya bebala sida nya tadi nyau beterauh nyabak ba mua nyelipan madah ke munsuh ke enda dikelala. Enda temu penatai enda mega dipeda tak datai nyerang rumah sida nya tadi pia ku jaku tusi bala iya ngagai nyelipan. Kati kita tau enda meda musuh nya deh. Ni mayuh sida nya. Pia ku iya bejaku sambil merak udah dia. Kai nya ulih perak utai nama udah baka nya au. Enda nemu meh kami, enda nemu pemayuh sida. Tau nadai dep peda siku. Peda rumah kitai tau luang angus retung. Musuh ke dikurung kitai enggau bini iya nya udah meh nya ditabanka sida. Pia ku orang madah ke nyelipan ninga nya dia nyelipan taraka iya pemedis ati iya. Iya enda nyangka utai bansa nya tau nyadi. Laban ku ati iya da munsuh ke semak menua nya dia lebih agi bala Iban. Sigi nadai berani siku orang ulih ngereja utai bansa nya. Tang taja pia, iya sigi belaba ke orang ke nunu rumah nya tadi sereta ngerampas jembu seduai bini iya nya sigi kaban belayan jembu empu. Ti enda pia dini sida nya berani datai kiya ke ngerampas jembu seduai bini iya nya tadi. Baka nya ko runding nyelipan nya tadi. Hah ila asai ne jembu. Ulih dirari sekali tu. Tang sekali da aku datai enda aku mai deh nya idup-idup. Pala diaja nya aku bai pulai kitu. Pia ku nyelipan ngeransi ku ai. Nyunger dengkang kenu iya dia. Ukai memain medis ati iya. Nyu baka ke deka pansut leka mata nyelipan tu tadi. Dikena iya ngemantup ke pemedis ati iya dia nyelipan lalu ngentak ke kaki iya ke tanah oi peda kenu dep tengan betis iya ampuh. Kering-kering nyelipan tu menya ku orang nemu deh. Enda nemu meh kitai tanah nya tanah luchek kini dia tanah lembut kini. Nya lalu nya baka nya tengan betis weh. Nya alai bala sida serumah nyu nerem keretik siku. Nyau kepuas iya ke udah ngeransi nya tadi dia iya lalu ti ingat ke samban teku iya nya tadi deh. Uchi deh nya ke kumbai iya samban. Ni saman da ulih ka taban ka munsuh rari? Ku iya nanya orang dia. Ooh enda kami nemu. Ti iya enda ulih taban ku orang nya kada enda mati iya nyempa api. Ku sida madah ke Nyelipan. Nyelipan lalu berening ngagai tunga apak bilik iya. Ka iya ngabas utai kin laban api nya tadi. Agi ngapi nya agi bisi endar api enda entulih tengah iga bepakai keramu nya agi idup api nya tadi benung entulih tengah iga. Benung sida ke begau dia tadi peda datai bala penguang ari rumah bukai ke sama ninga terantang tawak begau dini hari nya tadi. Tang taja pia nama utai ke ulih sida iya gamal sida ke nyau bekebengit aja meda rumah nyelipan nyudah retung. Aaa munsuh pan udah mega ngerari kediri. Ka sida iya nyidi bekau bala munsuh lalu nitih ke sida nya enda temu ga. Nemu kita lebuh sida ke rari naban ke jembu seduai bini nya tadi dia sida tak debai empari bejalai ngili ke sungai bari hari-hari lalu bejalai. Ngulu ka sungai nya udah nya nengah kerangan. Alah sida tadi nyu datai ba entigis sungai nya baru sida iya niki ke tebing. Dini nya bisi bekau da enti nya nengah ai. Iya pintar empari tu nemu deh. Nyadi nya lipan enggau bala iya sereta enggau bala penguang ke datai nya tadi lalu berunding sekali ke sida iya deka Ngagai menua jembu kin tauka enda. Nyadi nyelipan tu bisi ati aka. Bisi ga ati aka kang weh entara dua. Enda. Manah kitai nya anang beguai kitai mansang nyerang rumah jembu nya. Nya ga baka bala kitai tu ukai mimit ke mati dibunuh munsuh. Suba kitai madah ke orang Iban nya nadai orang raja berani di menua nyin. Tang diatu, kitai tu salah. Ti ukai orang raja berani enda sida nya berani datai kitu lalu ulih ngerampas jembu seruai bini iya. Manah kitai bekering dulu kitai ngaga rumah kitai dulu lalu udah kitai chukup mayuh ila baru kitai berunding chara kitai nyerang menua jembu. Pia ku tali bejaku ai. Nyadi tali tu siku ari tuai munsuh iya ke mega berani beberita sereta kering mega. Iya tu meh selalu besaup enggau nyelipan lebuh maya bisi penusah. Iya ingat ka kita cherita Bujang Lembau nya. Nemu nya tali nyin kini tu. Enda nemu kitai tang jangka aku ukai nya laban nyin tali bansa bukai nya ukai ukai bansa sida tu. Enda nemu meh kitai laban entara menua sida tu. Enda iya entu jauh ari pangan diri dah. Ti kitai nyau ngira ngira iya diatu kira ke pejalai takah ke sehari dua hari baka nya iya. Menua tali tu enggau menua nyelipan tu. Udah nya tadi ninga jaku tali nya deh. Dia nyelipan perlu enda munyi iya perlu madah kediri setuju enggau penemu tali nya tadi. Nya alai udah nya sida iya lalu bebai beramu udah nya kena ngaga dampa alai sida diau dulu nganti sida ke berumah besai baru. Amat tasah endar bala sida nyelipan serumah laban ke nyau nadai utai ke bisi agi tinggal nyudah ngus memagang. Nyu retung nyadi abus. Sida iya lalu bedampa ba tanah lapang ba mua rumah sida iya ke angus nya tadi. Iya nyadi diatu kitai ngelengka ka nyelipan enggau sida serumah ke nyau berengkah ngidup kediri baru udah rumah asal rumah lama sida iya ke retung pak pi ditunu bala sempari diselup Bujar ngan au. Kitai ngenang sida empari ke mulai kediri naban ke jembu seduai bini iya ngagai menua sida iya ba menua sida nama nya meregi din menua lama sida iya. Laban sida ke ngena pengaruh batu ratai ke diberi Bujang Kalong dia sida iya tegar amat bejalai. Sida iya ngema jembu besilih-silih. Tang bini iya seriu dekaling sida ngena kulit penduk. Iya ke danyam sida memanah bebengkar kedua iti kayu ari sepiak-sepiak. Kai nya berat ga seduai melaki bini nya laban ke nyu kurus endar ne nyu. Nyu tinggal tulang aja, kulit aja ke agi malut tulang seduai iya. Nyu nadai isi agi nya sema jaku da. Ti salah-salah peda ne tadi bakat ngaling bangkai gamal sida iya mai seduai nya tadi. Nyadi uchi ulih bejalai nitih ke sida laban iya sigi nadai pemedis. Ku jerita pejalai sida iya sehari nyau ka sebaka enggau pejalai kitai dua hari. Malam keterubah sida bemalam dalam kampung. Dia Empari bemimpi betemu enggau aki iya Engkalong. Empari madah ke sida aki iya enda ibuh mansang mantu iya dulu laban sida nya udah mulai kediri. Nganti iya madah baru, nya baru sida aki iya tadi tau ngesah. Pia ku Empari berandau enggau aki iya dalam mimpi. Ti pai ko dek ucok empai ka. Nyau ka nurun magang kami sebuat ucok ngesah nuan. Pia ko ake iya engkalung bejako enggau empari. Pagi ta siti ne tadi dia sida sebuat lalu mupok baru. Nyau ke enam malam tujuh hari sida udah bejalai nya baru sida lalu manggai ba menua sida mereti. Sereta sida datai nama agi dah. Tang naka iya meh pengaga sida meregi serumah. Meda nibung enggau bala iya nya tadi tak datai ngenyit enda deh sadang-sadang. Aaa mai jembu seduai bini iya sereta enggau uchi mega. Nyadi lebuh ke datai dia tadi dia jembu tu bedau ulih bejalai laban iya nya agi kelalu kurus. Bini iya seriu semuti ke ulih duduk. Taja pia, saman naka iya pengaga ati iya weh. Meda apai seduai indai iya ulih ambi nibung tu enggau bala iya pulai. Pia ga imba seduai bini iya chelula pan nyungau sabak-sabak merap tudah uchi tadi empa pengaga meda anak seduai penyu ulih diambi pulai mega. Aaa jembu seruai bini iya lalu enggau uchi mega endang lalu bedau nemu sapa bagi orang empat iku ke ngambi sida iya ari rumah nyelipan nya tadi. Kebuah pia laban sida empat nya tang lebih agi empari empu sigi lalu nadai becherita ke pasal sida empat nya. Nyadi tudah uchi laban kena nemu utai nya nya deh lebuh iya meda empari tu sigat. Diuma ke kering iya ga besai iya ga tinggi. Bisi endar ati iya weh. Kati enda pia. Iya ga tundah tuai enda nemu empari tauka udah ngayap lalu bekelala enggau samban. Lebuh nyu datai da menua sida empu nya baru iya nemu nibung seduai untam. Udah diau ba rumah sida engka ke bisi lima bulan sebedau seduai iya madah diri ka pulai dulu suba. Taja pan pia, uchi bedau nemu sekali ke nibung nya udah ngayap ngagai samban tauka bedau. Lebuh iya nanya indai iya, dia indai iya madah kediri enda nemu, nai nemu utai nya ku tundu. Nadai kala ngemata ke pejalai orang pia ku tudah Chelula. Nya alai tudah uchi tu tak ngarap-ngarap ke utai ngapa mung tudah tuai tu ai. Ngarap ke nibung tu bedau kala ngayap ngagai Samban lebih agi bedau buya Samban. Pama ga ti nibung nya datai ngabas aku bisi gawa endur aku tu berandau enggau iya. Pia ku tudah tuai bejaku kediri. Ku jerita empari tu pia mah. Enti ti nadai samban dia sigi uchi nya meh disatup iya. Tang kati ku enggau laban iya ga udah betemu dulu enggau samban lalu pia mega udah diperurut ke orang indu tinchin. Pemajik samban seduai uchi enda tentu bangai jauh ngalah ke pangan diri. Semina uchi tu ka bebuya chelum mimit ari samban. Laban samban tu ga jarang nurun ke tanah iya nya tadi. Deh kurung apai enggau indai iya di sadau din. Ukai nya tu nyengala dumbung tang tudah uchi tu sigi tau sehari-sehari tudah tuai ke gawa tanah ni enda bisi chelum jara tang gamal bajik. Itam manis ku jaku orang diatu neh. Ni ke manah agi itam manis ka burak lis. Haa munyi leka lagu nya. Bala tau noi. Uhh tuchum ke sida ke indu deh nadai ngachau nya deh. Sigi baka iya. Nyadi udah nya tadi kitai nyau ngenang uhh nama tu tudah uchi tu ke bisi endar meh ati iya din. Disimpan iya ke empari tu tadi. Nyadi empari nya dikumbai nama nya nibung ku sida dia. Nyadi udah nya tadi tu eh seduai dua iku tu ke bukai nya deh lalu enda kala sida meda. Tang da pelaba ka sigi kaban seduai iya dibai seduai iya nya tadi ari menua seduai adi emperan din. Taja pia naga seduai baji sigi enda sekali-kali nyebut pasal seduai iya empu. Nyangka empari seduai bujang renggan tu bisi udah madah ke seduai iya meh enda ngasuh nyebut utai nya. Aaa lemai penatai sida nya tadi dia entu pala ke ulih sida lima igi nya tadi lalu ditaku sida malam nya. Keba nyu kiruh ga sida meregi serumah malam nya ngintu antu pala ke lima igi nya tadi. Nyadi pala nya lalu disalai atas bedilang ba ruai meregi. Mayuh sida serumah kena kala meda antu pala. Meregi tu udah kala meda antu pala tang enda kala bulih laban kena kala nurun ngayau enggau orang. Anang agi ngayau kayau anak enda meh tuai kala weh. Nya alai ku jerita tak nadai siku sida meregi serumah ke bisi ngembuan hantu pala. Nya alai meda pala lima igi nya tadi ulih sida empari nya naka meh pengaga sida meregi udah nya laban nya bisi ngembuan hantu pala. Nyadi hari siti. Lebuh ke mandi lemai dia deh empari lalu berandau nelai elok seduai Selanjat. Nyadi Selanjat tu anak ayur. Iya tu biak mimit ari elok baru ngangkat kediri bujang. Kenyau ari penatai empari seduai apai iya dulu suba. Sida tiga tu endang selalu bebakih enggau pangan diri. Nya alai lebuh ke duduk ba tebing ai nganti ke mandi dia empari bejaku enggau seduai iya. Eh enggai lok. Kati te aku mai seduai bejalai nyumpit ngiga jelu. Ka seduai pia ku iya. Ninga nya peda kenua dep besai ketawa seduai nya tadi. Ukai nya kala mindah jauh deh seduai nya ngelama tu. Ndai lapa ka kemaya deh ku seduai iya. Lusa ti seduai setuju enggau kami pia ku Empari. Ndai iya sapa agi enggau kitai nya dei nyebut kami deh ku Ilok nanya Empari. Nya meh kami empat ke datai tu meh laban lebuh kami ke bejalai tu tadi. Bisi pansa ke siti tempat mayuh amat jelu nemu ne. Ukai semina jelu jangkit kah. Tang mega jelu sebelah tanah. Tempat nya temawai lama orang lalu madam buah. Dia tadi benung bebuah diatu nya benung mansau. Nya ke tutu jelu dia. Empa jelu dia nemu seduai. Ti tenda ribat nyenyumpit sida nya dulu ngambi ke bisi dibai pulai. Tang menggai nyadi laban nyo mai aya jembu seribu seriu nya. Pia ko Empari madah ke seduai nya tadi. Jauh nyungga ari menua tu pia ko Selanjat nanya. Masih kira bisi pejalai sepiak bulan kini. Pia ku Empari nyaut Selanjat sambil ketawa. Apu ira nya nyawa nya. Pia ku tudah Selanjat nyaut Empari. Ndai sigi jauh mutai ke tapat kitai anyat. Ti semak ditu seberai penai nya nya peda dek nya. Bukai nya bisi jelu, bisi babi, bisi rusa. Nama iya yan ne peda dek sebelah tu. Nya utai tupi kitai nya, ku Empari nyaut Selanjat. Amat ga dek unggal Anjat. Nya meh tak nangkap babi dalam sangkar kitai empu dia ti ka ngiga ke semak, ku Iluk ga weh. Nambah jaku Empari nya tadi. Seduai Empari lalu ketawa meda gamal Selanjat nya memuche ne. Nadai nya mayuh jaku enggau Lanjat eh. Ti nuan enda sanggup bejalai jauh. Meh ibuh enggau ka dik. Dik pia mung ilok. Engka dik tak enda mutus ati. Tau meda ibuh enggau. Tang aku tu enggai enda madah, enggai ka kumbai seduai enda madah dudi ila. Nemu aku tai nya jauh. Pia ko Empari madah ke seduai iya. Ooh ni tau pia tinggal tinggal. Aku nama udah setuju. Enda mudah mungkir jaku aku. Anang agi da menua kitai tu ka ke tisi langit din. Ka maku tu. Pia ku tudah iluk weh nyaut sambil ngerigang ngerigang kediri kenu iya duduk ba mua seduai nyedia tadi. Bah kati deh nyat ku iluk ga nanya Selanjat baru. uhh nganti aku bepikir dulu meh makih. Bayak nya ukai pegila kitai tu ka angkat gin. Nyu lusa pia ku tudah Selanjat nyaut seduai iya. Ai pikir manah ke meh unggal nyat. Nadai kebuah enda enggau ga kada bisi unggal nibung tu enggau bala iya ngulu ka kitai. Pia ku ilok agi bejaku enggau Selanjat. Selanjat enda munyi. Iya ke bendar nemu neh Selanjat tu ukai lembau dalam ati iya din laban iya nya nyau pejalai sepiak bulan ku Empari nibung nya tadi. Ni ne ada mantul asai ati iya. Jauh menua enti nyau pejalai sepiak bulan weh ti baka kitai tu dua minggu reti nya bejalai aja nya ngenatai kediri ba endur nya. Tambah mega enti tak amat begiga enda patut jauh andar. Nyu jalai sepiak bulan napat ke menua nya. Pia ku runding tudah Selanjat tadi. Aaa udah ke berandau nya tadi sida tiga lalu mandi ga udah nya lemai nya orang penyudah pulai magang ari penai. Lemai siti dia empari nibung tu tadi lalu bejaku enggau Mikai seduai Ayur. Iya nya apai Lok enggau apai Selanjat. Iya madah ke sida empat deka mai seduai nya begiga napat ke temawai lama orang ke tepansa sida lebuh ke pulai ari menua Nyelipan. Mayuh amat jelu ne peda kami diaya jelu jangkit jelu sebelah tanah bepakai ke buah ke ba temawai nya. Pia ku Empari madah ke Mikai seduai Iur. Deh lama kita ila duat ku Mikai nanya Empari nibung nya tadi. uhh nadai tentu banga lama pelawa aku aya jampat agi bulih utai ke digiga jampat ka mulai kediri kami sebuat. Pia ku Empari nibung madah tadi. Ninga nya dia setuju ga Mikai seduai Yur tadi. Inya. Apai Lok enggau Apai Selanyat nya tadi. Ooh manah nyuat ti pejalai kita tak mujur bisi utai kelauk kitai udah tu ila. Pia ku seduai nya amat ga lebuh maya nya tadi sida di menua nya engka taun sida iya nya enda entu berebak enggau taun ka lipan din ne nyadi orang din benung tau sida diangka bisi dudi mimit baru ka matah sida iya. Jalai ti sida nya begiga bulih bisi endar utai kelawa maya ngetau ila pia ko ati nama nya apai ayur enggau apai selanyat nya tadi. Nyadi tudah Selanyat udah ninga apai iya ke ngasuh nya tadi iya empu pun lalu setuju ga udah nya. Aaa nama deh berengkah ari lemai nya dia sida perlu nyendia kediri deka nurun begiga ku jaku. Pagi siti agi tampak tanah sida enam perlu nurun ngejang ke rumah meregi tadi. Arap endar meh tudah ilok seduai Selanyat ngumbai diri nya amat begiga. Munyi ke dipadah ke empari nibung nya tadi. Nyadi bala empari empu apai iya Bujang Rengan enggau aya iya dua iku naga seduai baji endang nemu pengawa sida nya endang deka nikal baru ngagai menua Nyelipan kin. Laban bedau puas ati ne bebunuh ngelaban munsuh. Aaa kira umas iya meh penyauh sida endang udah bejalai dia empari lalu mai sida iya ngetu. Lebuh ke ngetu nya dia empari lalu ngulihka pengaruh iya baru. Semua pengaruh ke dikena sida lebuh ke bejalai nya lalu nusuk iya ba semua sida tadi. Lebih agi batu ratai pemandak jalai tegar nyingkang. Udah tembu nya tadi sida iya pan lalu bejalai baru ngejang ke menua nya. Nyadi jalai ke ditengah sida nya tadi mansa menua Ayom. Iya nya apai meregi entua jembu. Sereta sida bejalai dia sida ilok seduai selanyat nyu manjung nyepi tubuh diri lempung amat lebuh ke bejalai enta nyu asai ke dayun ke orang asai ke tigau ke orang sepi seduai enda kala seduai nyepi utai seh nya. Naka meh Pengeransing ati seduai iya nya sekali nyingkang utai ke ukai ke dua tiga depa. Sungai ke agi empat lima depa amat tak perejuk perejuk kecit kecit. Nadai jaku mereka nya. Nyau ke lama lama sida ke bejalai dia sida datai semak pengetu entara menua meregi enggau menua ayung. Ari maya nya kira iya baru tengah hari dara pia meh. Kali sida tekenyit ninga munyi orang tadi tak batuk tunga ngagai mua sida iya. Sida iya lalu semam kecit ke tisi lalu belalai ba bandir. Nasit dia nya semak nya bisi bandir kayu besai tinggi bandir nya belalai dia sida pepernih ne bandir mikai da kayu nya tadi. Orang ke batuk nya tadi pun lalu bejalai sama nengah jalai ke tengah sida nya tadi. Peda te dua iku sida enam lalu berati ke seduai nya. Gamal seduai nya kering endar lalu ngena ngepan mega. Tang meh enda dikelala. Oh sapa nya ngau ilok kai kita serumah nya ku Empari. Nelai lok. Tah. Nadai ku nemu ukai nya kami serumah. Kada enda munsuh nya matau menua kita kitu keh. Pia ku ilok. Ninga nya sida enda lalu sama perening pangan diri. Ti iya munsuh laban meh. Kepa nganti iya. Ukai nya mayuh. Pia ku naga. Nyaut sambil betelai. Orang dua iku nya tadi nadai menemu diri ke ditengkila ke orang ari dalam babas ari atas jalai nya mimit tadi. Ya. Nyadi ka tu ga aku sama bela ngetu uhh ditu dulu kitai au Ba tusun ke 24 tu okey. Uma sia sepeh aku nah jauh pejalai kitai tu. Kitai tu nadai ngena batu ratai kena kitai bejalai tegar nyingkang ti bisi nya laju kitai. Tang ti kitai nyau laju becherita nyu nentu rindu ninga ne pia oi. Okey ngetu kitai ba tusun ke 24 tu nganti kitai ke ninga ka ba tusun ti ke 25 nyila iya nya hari dua ti deka datai. Kita ke mindah ke bukai aku tu duduk ditu meh aku tu nganti aku ke ngadu ka tusun ti ke 25. Okey bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.